J'ai l'intention de te demander de faire l'amour avec moi. Une seule fois. Si ça marche, je ferai une déclaration de père inconnu. On dirait une vieille fille. Notre mariage était aussi confortable qu'une paire de pantoufles. Au lit, Hugo se donnait beaucoup de mal, avec des préludes qui duraient au moins une demi-heure. Et moi, je restais sèche comme du papier de verre. On ne parle jamais des suicides dans les campagnes, mais on y pense tous. Des pauvres gars, des familles foutues. Nous aussi, on est une race en voie de disparition, comme les hannetons. Comment on peut écrire devant une tombe ? Peut-être qu'elle fait le compte des maris qu'elle a tués. Il me lorgne, l'homme de Cro-Magnon. N'a qu'à se dire que je calcule mon budget de la semaine. Et je sais pas pourquoi. Je me mets à l'imaginer en crevette avec une perruque rouge, des barésies avec des gros seins sortant d'une guêpière. Allez, tiens, je lui laisse même son ridicule bonnet de feutre avec des champignons. À partir de là, j'ai des trous de mémoire. Mais je sais que plus rien n'est plus comme avant. Je suis amoureux. C'est pas des flics, hein. C'est comme quand on touche une clôture électrique sans faire gaffe. Je m'appelle Jean-Marie Lacroix. J'ai tenté le coup avec le nom Merlin, comme c'est celui de la pierre tombale. C'est mon mari, il est mort. Ah, je suis content. On peut se voir demain, vers 1 heure au cimetière. Oui. Elle a des seins, on dirait deux petites prunes, comme Jane Birkin. C'est chouette. Le pauvre. Et cet éclair au chocolat, qu'il dévore de tous ses yeux, cette forme allongée, faite de pâte à choux, fourrée de crème pâtissière et glacée sur le dessus, c'est moi. Lève-toi, là. T'en as rien à foutre de moi, de ce que je veux. Qu'est-ce que tu veux, toi? Hein? Tu veux quelqu'un qui sache parler de Lacan pour pas avoir honte de moi devant tes amis? Je savais pas ce que je voulais ou ce que je pouvais sacrifier. Tu as l'intention de m'assommer et d'abuser de moi? Non. J'ai l'intention de te demander de faire l'amour avec moi encore une fois. Une seule. Il faut que ce soit toi.